Kardong, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. APHLC Bukajan Ele Constituency Committee atumpen National Constitutional Day pachet ondun si kang dangamay kang nipon. Phai kunini phai gora trok arni anarlo por phai hinia por hanjang lang so langteng community hall along APHLC Bukajan LC Constituency Committee atumpen kang dangamay pidupon. Lason sibang somay kacharipon meipu Samson teron lapen maike phalam the chunbang pranjol kro ahin bensi pachinipon. Adun thubang somay long kewang GMP election lapen ahoya dui alam hei hui anparda 6 schedule apu thak che thanchimun pidupon. APHLC asong anso se ke pangdang pon thuji aphan kache tongdon arada tumpen bidi sore mate che thanchimun pedupon lapen ko son si kaiketa ahoy adui mate methang along ri cherai komdun thip thekjima lahai hui alam apu thak sitami chingwai chingsai pedupon bukajan pen sarkuru be Karbi Anglong news kalahan nilitum bukajan jasemet APHLC LA meeting lo asinon MP election tati bokhet lo lapen dak jakong kache pherai mansi pini bidi sorin tum che than chimum ponji so phansil tum meeting e phapon lo tape non lom che thang club border issues lai putham tum chingwai ponji athema pinangana tum kama thai tum inglong asong bong si pachar bo je phansi state government tum bidi enbok asila bangke tum manghunang ne lakele tum border bangke 1951 hala boundary demarcation atengsi il tum bangke jongthip nangpo la bangke tum ke compromise no lo setame la give and take policy la pen lo nang chengi abi nong da alam bangke la se give and take policy komalo ke deng bola tang te tum BJP government tum lo la si ile tum komat si tum hanangkar chutsu mahala si tum lang nam ni la si nil tum an si border da visit dam lo la si hadak border bangke peace and unity donang ji khainiang bong ta posin tum da ka ching maite ka la pen adun thu pini la ke tum langdam nangji itum kopai keme pini bangke India angkang pi long lo constitutional day la constitutional day itum kibi pon long pop la ke itum ibaha punang kokpo ili tum phan pini ke ko ra trok aposi ake hai constitution ki frame atum constitution ki thip ke theng atum jasemet Ambedkar lo drafting committee chairman ke la sia langli ke japon si ili tum phan pini Indian constitution itum long lo lapen halabang sohut khaiso tum ta amethang ajutang jubat lapen lamki lapen longle phelang political rights an tame protection donang ji busi ile tom phan sik sidul tame nang pipon lo lasila dak pen north east pen ka representative ke JJM ni cultural talo alangli architect mate sik sidul ahemai pole tum punam desita hinoni lapen ile tum karbire cho phana choronang ji Samson Singh ti alang litum kacipi duk pensi ilitum pini longle chat besitami tum ki dulu pasi constitution ki thip ke thenga tum phan andame niltum APHL che hin pen alang litum phan ningkang sam kardom pajirlo Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang aphat kerap kachohang Nilip constituency ke parlo Sam Hansi Panjan Arong Amikar Martin Hansi alangli hin pen kerap ke longji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang aphan kerap kachohang alangli tum asopo amahang thek det pen ni thongke brap holo lapen DMCA chalongsi selang ponbomlo lasonsi un edet si non abangke CIHSR referral hospital Dimapur alongsi se chelang bomlo uso apok arlo infection dokok apotsi operation nangkok popusi doctor atumpen pachini pon labangso operation along tangka lak isira suri phokep anbak nangji kelongji athai na hokta che theklong leden ason lopusi kisong ke pho abang phupet ningje pon la sinang li toma phan ningje thesi nang kerap dunwek ji aphan si alang li hin pen choning ripon lo sonsi alang li account number 31039379651 IFSC SBIN 001170 NDBCF area Lochen Langso Baptist Church along Ningkan Ingkora Phorup Talin Ajame ke pamanpon Phaikoni ni phaingkora troxi arni lakhaingkora thok Dwarbagori ke parlo NDBCF ni hang Dwarbagori Baptist Fellowship area Lochen Langso Baptist Church along Ningkan Ingkora Phorup Talin Ajame pemanponlo labang soamai Kamson Rong Parliament Education Board Chairman Richard Tobi aphan phapon Anparta manpeng kedu NKBA Executive Secretary Tenson Be lapen riso nimso ajabang Martin Timung atum chetongdun
Labang somai long e kangpu tenson be pensi ningkan ingkorapho ruptalin along e ingpu ponlu lapen mondoli pastor Wilson Phangjo lochin langso pastor alangli pensi mondoli alama pangjarpon laso arni penang an kaprek a mondoli lapen domination atum chetongdun lapen labang so arni klem barim lapen kaprek pen kachetongdun atum aphan nong e lapen karbi apoho pen archopon NDBCF worship atumpet lun lampen pedordun lapen ruptalin alam the tenson be pensi ruptalin ajai mekmate arnam alam thanpon tarapung mendor sing tongbi Karbi Anglong News Prangsineli ni Karbi Baptist Association Youth Department chunbang pen ningarong perpiglo adege ni tum NKP aro nonan monduli pharoi sira kreklido lapen mone 2023 ben bononte monduli pharoi sira kretrokan doji labang song mong ben lochin langso a monduli same Kristo aphan de krojon ka chikidin ben ningkan engkor aphoke chok arnam ko pihujume klem tangloma lapen arnam ko pusong sila bangso aki kroya song atum man aprang anak kipon aki duki sung an same ke kroy ka chipat chiru pen arnam arjume ke thek long men pini arnam aphan ki rukar chu amai ningkan engkor apho mate ruptalon amai labangso kipachun ponlong ke lage arnam arjume labangso alam sini kroy jamno lapen pini athim genam athipi genam tame Kristo kecak tangalam an alang le bangso kecak alam alang li pimumi tu alang li kecak tangalam an kipechun ji ko alam ben la sipini jasemet kado gawe atama panir ka chuniri kang tu kedam tangalam ko pisi klem tang no ma la bangso ka apan ka chema tha tu pen akimi ke kroina sta ka chepachiu tu ji la pen hemi si pusame kardoma chithe penge do je pan la pen ke kroitang atamang bong ke kroi ka chepachiu je pan kelana akam stame ini pen la bangso monduli luchunang so tu tingkam kimi chejor pon po lapen akimi ana adungarai ke kroi tang lapen kapreka ke kroi tu manta arjan kimi peklang mon mus kroilo lapen eli ning thelo lapen kardom ben kado kawe bini daga chetong teman same cherap tum bos kroilo neli hin ben apon se ninje pon chorolo jaipong a hithia long special rong amai ke padupon Phaikuni ni phaingora trok CR ni langso mepi development block lapen langhin VDC atum cherap cheto dunsi mai peduponlu Bangso rong amai ata por phai crazy pen pangcheng ponsi barim VDC chairman Krishna Mohan Bosumatar pen mai chari ponsi langso mepi development block JE hinchong terang pensi aluhi pachini pon anparta mai ke phalam the jaipon Bangso amai long langhin VDC chairman Bir Singh Timung jaipong MPHC Meiphu Sem Singh Rongpi jaipong Lems Meiphu Hemari Teron langso mepi development block gram sevak Sidhan Rongpi Mina Ronghangpi GPC Mamtas Khatun JE hinchong terang anparta ongdong ke theki dingatum chetongdun Bangso amai long social audit mate ke damtang a session 2020-21 lapen non ki thibong 2021-22 ang bong kopi konat si sai ke klem ke chok chima anparta kopi athesi ke pang dang pon thek thedet mapu apu thak sitami chethan chimun pedopon lapen ke non ki wangji abaha pharman kopi koson ke klem ke dam pensi sai amo ke pawang mate rong aratatum ale ke long ponjima pu heihui alam thesitami chingwai pon halapu non nangkeliji matijong achiklo malomben sorkar pen keron pon hem soai scheme sitami sai pang cheng pon pulasi kadu kawe aradatum an sitami choklem documents bank aadhar hei hui chisik rinti lapnang poputa VDC chairman pen lamthe jaipon Karbi Anglong live pen nale tu labang soro amai lo na chitong kaman te basuri suri kadam paji kadam ini ladak nile tum langhin constituency jaipong ahawar lo labang so social audit ro amai ki pon angko bathi ke damtang aningkan kam ke claim tang hala so kam tang ma tang te ma te kosong si claim lahaya mukha social audit tim tum bang silang lang lo asili tum langhin constituency lo akam ke claim ke mesen busi mualang social audit tuna tim tum sta meni jete kan lo di sta meni ni arong lo hala so akam ke pika alang lo ko itu ex VDC chairman ya hala so kam pitikang lo dan akam ki pitikang pen kam ke ni sta mesen busi mualang tum sta meni je kang pen tum dingarong piglo kasi non ke bangji Desember 17 tarik pen lo pulatang tenil tu nona kimi skim ke deng je phan action plan ke banai je phan ni tu prepare pon po la pen tenil tu nili
nangli tuma media hoi pen samya ko rat pan ye tum Karbi dak langhin constituency arat pan chuni ri bangke lalo je awas pas ahem pusta meli tum langhin constituency angkan 1375 do na 1375 ang bong pen 941 bangke already mane documents upload tangelo baki kini ke dolang amok ha bang documents nang le bang mela lasi non lada geli tum arat pan chuni ri bangke lalo je penap digang bong Aadhaar card pen job card xerox ra jitula nili tumna office long consentment form long jala awas pasa consentment form ada beneficiary da signature donanji nasi documents nang se thon pen ili tumla 28 tarik ang bong ke patang lab je pansini tumro sorpas te me than lo nasi la soteng pen nang pale lab lo pultang te ili tumla 39,075 pusta mili tum kelong dun lab je pan ili tum akha do nasi la bangso te palong dun lab je pan patang te ili tum BDC sortele daitto ke dogali rongarat tum sabe daitto do adaitto chen pen office along jogajog pen mate rong alida tum nang jogajog pen hala haya schema kelong dun je phana document nang submit pen kepalong dun je phan nang thon serak noi pusini lihin pen chuni lisi nililam thela paning ton kadok